Eccolo qua, eccolo. Fox Zulu, request fuel station or fuel tank. Fox Zulu, Lido, taxi to the fuel station, your destination. Lavori del Mose. E proviamo, Lido, il passaggio ai 28, vi richiamo per il cambio frequenza. E avevo già coordinato con il radar per un 180, Bravo Romeo. Vi richiamo per il cambio. Runway 33. Traffic in sight, Sierra Bravo X-ray. Stiamo sorvolando la frontiera tra Slovenia e Croazia. Eh sì. Eccolo qua sotto noi. È andato finale? No, ma ripeterà. Porto Rosa, India Bravo Romeo, final. India Bravo Romeo, clear to land, runway 33, headwind 5 knots. Clear to land, India Bravo Romeo. C'è traffico. Hai 5 nodi quasi davanti. No. India Bravo Romeo and Oscar Papa Delta, Airborne 59er, report Umag Papa Whiskey 1, point and climb visually 2000 feet. 59er, we report Umag 2000 feet, Oscar Echo Kilo Papa Delta. Sierra Bravo Yankee. India Golf, India Bravo Romeo and Oscar Echo Kilo Papa Delta, flight heading 110 to Plovi. 110, Oscar Echo Kilo Papa Delta. Allora, aspetta, aspetta, io ero qua. Tower, good morning, Tango 7 November Whiskey Sierra. Tango 7 November Whiskey Sierra, stand by, Lawson. India Bravo Romeo, confirm final for 20. Confirm final for 20. India Bravo Romeo, roger, clear to land runway 20, wind is 220 degrees, 6 knots. 20 degrees, 6 knots, India Bravo Romeo. Papa Hotel X-ray India India, contact Zadar Radar 118.6. Zadar Radar 118.6, goodbye sir, thank you. Thanks, welcome, bye. Andiamo a mangiare qua, qua a sinistra. Questo è Arta. Tango 7 November Whiskey Sierra, Lawson. Artatore. Yes sir, Tango Whiskey Sierra, VFR with climb, destination Lima India Delta Romeo, and parking here, ready to taxi. Tango 7 November Whiskey Sierra, roger, taxi approved, via Alpha to holding point, runway 20, wind is 220 degrees, 6 knots, QNH 1014. Alpha 2, runway 20, wind 2206, QNH 1014, Tango Whiskey Sierra. dieci. Sei incagliato qua? Ali morate povući vani. Eh no, è venuto qui per le acque calde, non ha paura. Luka, povući je vani. Sad ću ja zvat tetu Jelenu. Ma prende la macchina che gli facciamo le foto. Vado a prendere adesso. Jel ima, È proprio stupido, eh. Jel ima Ante broj od Jelene? Va giù in acqua, toccalo allora, va che non fa niente, vallo a prendere, dai.